Croeso i Wasanaeth Nadolig Ysgol Sul, Blaenffos. Mae'r gair Nadolig yn llenwi'n dychmygig a phob math o lawenydd ac hapusrwydd. Meddylwyn am ardduriadau ac anrhegion, am garolau ac am ganhwyllau, am gracers ac am gyfarchiol, am sŵn corn ac am straeon. Ac wrth gwrs, mae un stori fawr sydd yn ymwneud â'r oer, a stori'r geni yw honno, stori syml, ond stori hudolus. Bydd hwn yn fawr, a mab y goddechaf, y gwelodd ef. Fydd y fawglwydd ddew efo ofser Dafydd ei dad, a daeth y gair yn berson ac ugiau gwaed. Daeth i ddew yn ein clyth ni, gwelwn ni ein ysblandwr dwyfol, ei ysblander fel mab unigryw, wedi dod oddi wrth y tad yn llawn heiloni a gwirionedd. Pan oedd Iesu'n anerch y bobl dro arall, dwedodd fi yw'r golau'r byd. Bydd gan y rai sydd yn fy nilyn i olau i, yw arwain nhw i fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Dros y ladd mae phawb yn canu, phawb yn dathlu, phawb yn sôn. Dros y ladd mae orfolefi, ar enw Dduw olau hon. A dyma stori am noson serenog a fi. Dyma stori am baban geifi geni byddwn geidodd y byd. Dros y ladd mae phawb yn canu, phawb yn dathlu, phawb yn sôn. Dros y ladd mae orfolefi, ar enw Dduw olau hon. Ar enw Dduw olau hon. Cydwyddion, diolch i ti ein tad am gael cyfle i fod yn rhan o'r oed fachon. I ddechrau newyddion da o lawenydd mawr, caid y baban bach mewn preseg drosom ni, a golau Duw yn wyneb drosom ni. Yn ystod y Nadolig hwn, gad i ni gofio gwir ystyr yr oer yn lle cael ein denu at gyfan gwbl gan sŵn yswai masnachol yr adeg yma. Gwna i lawenydd a churiad yr oer aros yn ei calonnau am beth mwyn y dyfawr Iesu Grist. Amen. Ychydig wythnosau cyn y Nadolig, bydd y byd i gyd yn gan. Bydd caneuon nadoligaidd a charolau ar y radio o fore gwynt a nos. Yn llenwi'r siopau ac yn cael ei chwythu'n sionc gan fandiau pres ar y strydoedd. Mae'r cerddoriaeth hon yn croesi ffiniau gwledydd gyda llawer o'r un a lawon yn ffefrynnau ar sawl cyfandir yn ei heithiodd ei hunain. Bydd pobl o bob cwr o'r ddeiar yn canu am yr un llawenydd a'r un tangnefedd. Caneuon hapus ydyn nhw a chalon y cyfan yw adrodd hanes y geni a dathlu bywyd. Hon ydyw stori'r breseb, hon ydyw stori'r cryd, hon ydyw stori'r Bethlehem, hon ydyw stori'r byd. Nadolig ddaethau neges, ar ddeiar a gyffrodd dan ffonodd Duw i ddynion, o leini'r byd yn roedd. Lamp yw efe i ddangos i mynau'r ffordd at Dduw. Atadfa ban Mair, down o fro a fryn, wrth y gwely gwair, plygwn pawb yn syn. Rhod y seren lan, yw'ch ein byd yn nawr, canwn ninnau gan am digariad mawr. Mae'r flwyddyn hir yn dweud ffarwel, mae bron a dod i ben. Mae'r haen oedi fymryn bach, yn hirach yn y nen. Mae mwy o olau yn y tir, ac rwyf yn gwybo pam, am fod na braw bach newydd sbon yn gorwedd ar lun mam. Nid brawd i fi yn unig yw, ond brawd i bawb drwy'r byd. Fe baban bach y ddaeth i fod,
yn frawd mawr i ni gyd. Ac felly, brysiwn bawb yn awr, cyn iddi fynd yn hwyr. Mae'n amser ddathlu pen blwydd brawd, a'n car ni oll yn llwyr. Blynyddoedd maith yn ôl, ro'n cilio'r haen prynhawn, a'r noson tawilau lloer, digwyddodd rhywbeth rhyfedd iawn. Bethlehem, Bethlehem, mae pawb yn teidio tua Bethlehem. Golau gwyn dros y bryn, mi geiriau sydd yn edrych draw. Siren fawr o dacw hir, yn dangos y ffordd i ni. Dewch yn gyd, pawb trwy'r byd, a wi gyd i Bethlehem. Mae'r hanes edo'n byw, o gylch y baban drud, a glychau'r nef y Bethlem dref, yn canu o hyd. Bethlehem, Bethlehem, roedd pawb yn teithio tua Bethlehem. Golau gwyn dros y bryn, mi geiriau sydd yn edrych draw. Siren fawr o dacw hir, yn dangos y ffordd i ni. Dewch yn hyd, pawb trwy'r byd, a mi gyd i Bethlehem. Pe gawn ni gyfle eto? Pe gawn ni gyfle eto? Fe nelen ni fe'n iawn. Pwy ddweud wrth rieni Iesu fy'n yngwesti yn llawn? O siwrtwn ni fo gwybod, ar y cyfan weles i, wrth sair batlawd a'i wraig o Nazareth yn cnocio drws y tŷ. Pe gawn ni gyfle eto? Fe gelen nhw fe'n siep. Y bridal suite a'r ffri champagne yn lle cau y drws yn glep. A rowlo mas y carped coch a'i derbyn gyda bri, mwyn cael dweud, daeth y brenin nef i aros gyda fi. Chi'n gweld, roedd pethau'n anodd, a sŵn yn llenwi'r lle. Y parti yn y dining room yn llawn o foes y dre. Pwysigion draw o Rifain i'r sensws welwch chi, a pawb yn tyrru o bobman at ddrws fy ngwesti i. Cymerwch gair o gyngor gan hen westywr trist. Gwnewch le yn y Nadolig yma i ddathlu dyfod Crist. Mae pawb wedi troi am adre, tawelwch yn y dre, a minnau wedi gwrthod lle i eni brenin nef. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a ros. Eto'n effro mae Joseph y Mair, baban anwyl yng nghwsg yn gwair, cwsg mewn gwyn fydd y hedd. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, wyl a fri seren dlos. Daw'r bugeiliad ar doethion i'r drws, baban anwyl yr oeti mor tlws, cwsg mewn gwyn fydd y hedd. Nadolig! Am yr angel all neges ar ffrin, a men i ceidwad i'r bugeiliaid syn. Nam Nadolig ein hoff amser ni. Cofio am eni y baban bach ci. Am emennau ac anw bob sil. Yn ein cymanfa ac yn ysgol Sul. Am yr Iesu sy'n bwysig i ni. Dathlwn neu eni ein ceidwad ni. Am y robin sy'n hoffi ei fwyd. Yn codi ein calon yn y gaeaf llwyd. Am y rygion daeth doesion a tri. O'r 2,000 i'r baban bach ci. Cacen carol canwys a caled, am anifeiliaid y stabl. Rafa fy hoffi si,
Mae Nadolig a benblwydd i amau Iesu, na Nadolig, a am anrhegion. Diolch mam a dad am ein enwau ni. Y geni, gan I.D. Hwson. O heol i heol, yn ddyfal byr ddau, yn chwilio am leti, ar nos yn y sai. Prysura'r aderyn yw nith dan y to, a'r gweithwr i fwthyn, ond chwythau'n fi do. Tu allan i'r gwesti, yn gwrando'r gan am eiriau teithwyr o amgylch y tân. Am lwybron fenedig yng nghysgod y gwych, wrth olau y siren at leti yr ich. Ac yno'r mab bychan a anwyd i'r byd, y preseb ddiaddurn a gafodd yn gryd. A mantell y forwyn o lasliw yn esmwyth o benydd ymllyg dan ei ben. Y baban bendigaid nad oedd iddo le, ond lletir yn ifael, y methle am dre. Cafodd y baban Iesu ei eni'n blentyn i Mair, tua 2021 o flynyddoedd yn ôl y Bethlehem. A'r rhyfeddol mawr yw bod miliynau o bobl wedi cofio am yr un enedigaeth honno dros y canrifoedd ac yn dal i'w gofio ei ddathlu heddi. Un bachgen bach wedi ei eni a'r byd cyfan yn cofio amdano. Ganwyd miloedd o blant bach y flwyddyn honno a ganwyd miloedd lawer bob dydd ers hynny. Ond mae gen'r Iesu wedi bod yn destun gan holl oesoedd y byd ers hynny. Mab y Duw byw oedd Iesu, ac fe daeth yn un ohono ni ym Bethlehem. Nid brenin cyffredin oedd Iesu, yw oedd y Meseia, by'r proffwyd yn sôn amdano gan rifoedd cyn hynny. Goleuodd y byd pam greuodd Duw olau adeg creu byd, ac wrth anfon Iesu, mae Duw yn goleuo'r byd unwaith eto. Un sirenwen. Un sirenwen uwch ben y byd, yn gloeri'r llwybr at y cryd. Un Gabriel ar noson fwyn, yn oedi dros lewychau'r oen. Un Joseph yno gyda Mair, un baban annwyl yn y gwair. Un brenin ddaeth ag air yn roedd, yn teithio at y cryd oed fodd. Un arall ddawr nos o gan, a thys yn annog i'r un glân. Un rhoddodd hael o'r dwyrain draw, a mir i Iesu yn ei law. O un i un dros erwau'r nos, y daw bugeiliad tua'r ros, i'r llety llwm ym Bethlehem, a ngolau'r siren, glair fel gem. I weld un plentyn yn ei chryd, un baban bach yn geidwad byd. Nadolig llawen. Doedd dim lle i'w baban Iesu yn un man ym Bethlehem. Roedd y tai'n llawn, roedd y gwesty'n llawn. Roedd y posiwda maw yn Bethlehem yn noson gaeth ei eni. Wrth i ni adael y posiwda o siopia maw eleni, gadewch i ni roi'r lle coryw arglwydd Iesu Grist yn ein Nadolig ni. Dalliw newyddion da bod Iesu wedi dod i'n byd. Nadolig llawen. Draw yn y beidi a phreseb yn gryd, y gwelwyd yr Iesu yn gwrffwys yn glid. Y sêr yn y nefoedd, yn edrych o'r nen ac yn dau yn cysgu ar gwaed dan ei ben. Gweddion. Dyma'r amser i edrych yn ôl a chofio genedigaeth rhyfeddol Iesu Grist. Goleuni yn ymddangos oddi fewn i'n tywyllwch, amser i adnabod yn llwyrach fod Iesu gyda ni pob munud o pob dydd, nawr a hyd byth. Amser i'n atgoffa o gariad mawr Duw tuag ato. Ac wrth i ni gamu ymlaen yn y cyfnod ansicr hwn, cofion, does dim un nos yn dragwyddol, does dim un storm sy'n ddiben draw, does dim trai heb ben llanw, does dim blodau heb y glaw, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Pan anwyd Crist ym Bethlehem dref, canodd angylion nef. Canu wnawn nynau'n llawen ein llef, foliant i faban Mair. Teithiodd y doethion dros bant a bryn ar ei cymylod swyn, gyda'r bugeiliad rhoesant yn syn, foliant i faban Mair.
Beth roddwn ni I drysor y cryd, blant pedwar ban a byd, canwn ein can a rhoddwn bob pryd, ffoliant I faban mair. Wel, gobeithio, gawsach chi boddhad mawr o rando ar eitemau y plant am y Gwasanaeth Nadolig Ysgol Sul Blaenffos. A dyn ni'n hynod o ddiolchgar am bob un ohonynt. A diolch I chi am eich cwmni eleni unwaith to. Gadewch I ni gloi nawr gyda'r gras. Gras i'n harglwydd Iesu Grist, chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Fydd o gyda ni oll yr awr hon ac hyd byth.